tujung ni ito namin nuay nga palitikyon. Ala nang pasatami nakini na manugot ni matujung ni iboto namin on ba sunayang mau kapami tujung ni iboto namin on. Jadi ho ito ison nang roro hami hula-hulam ima hami si majutak apalagi botom laho mangukap tujung nakupasatami nakin na manugot nyari dohonon nai majutu uka makalas ni roha di pasu-pasu tu hatta mariti-hiti asini rohana asa uka makana uli na denggan di pasa tu hatta tu bere nami na duaon mariti-hiti asini rohana openang ba uka pun nami matujungmu di bagasan guar ni debata ama anak do di Purbadia ukap nang tepu tarik gue tubuh langsung iya papasok kamu mak papasok ya lipat kamu maju asal lipat dengan bahan matu dengan iya belum asal or buki sudah ya orbuki asal rona uli itu paroma yo babi koma natural dokuma ya ido dokoma ada dokuma macam iya iya marita sini oh di pasak cuata oke baru minum dang berjodoh di persuap jo buka jo aneh joli persuap jo persuap iya tulu hal pandang udah jadi ti rumah kana uli ti rumah permindahan muda kayak itu tujuan narion ti rumah nang kepasarian mariti hiti asini rohan itu hatta jadi iya tulu hali jadi sudah kema idahani do tayi asamar gogo ho ito disuap inang udope asamar gogo roho laho mapar muru-muru non beren amin na duaon margogo mo ho ito jadi lama ini nang udah oh lo tulu hal itu parjodo tulang udah pirma to dikku ni mo ma oh lo baru basi bama tu itu pirma to dem itu lapar muru-muru non berekon oh lo oh lo sabi ako ma sabi mo bulu siya naman orang bulu si Baswab nang masalah oh lo terus dem ma asaborat marunan oh lo sekedar lama hoto ni mo lama hoto maronan marsugot olo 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 jadi sawang ni memang buru na tua asa duduk si malungu men na duduk si mamora salah pun tua kana lungun di hita saluhut na ba Roma akras sini roha di pasu-pasu tu hatta mau lihat mari hamung hula-hula nami si macutak di naung dibukamu tujung niang giburu nami son sayang giat matutu buka akan nauri buka kalas ni roha buka angkau akan adenggan di anggiburu nami songoni nang di anak nami do boru nami beremuna anggia mata yang munai itu tulang saya martinangi mamat tadi bata anggia isahaponi tu anggi nami anggi buru nami son jara nunga di upahamu anggi buru nami marhite-hite dekke porngis saya anggia ma saya porngis parni dan nasida tu tikiare ro jara dekke semudurur anggia mangudur kana udina dengganon di anggi buru nami doh bere nami doh buru nami jara dekke sitiu-tion anggia tu tikiare ro marhite yang muna tu tiona ma
parnidan pangomoan dohot aik inumon yang kiburu nami dohot buru nami tu akati keren ro jalale laos de kesahaton anjia ma sah naudi sah nadenggan di angki buru nami dohot di anak nami dohot di buru nami tu keren ro jalanunga di pasahatamu boras napir tu angki buru nami asapir ma tu bahul pirma pokke bahu pacalongan pirma to dini angki buru nami doho anak nami dohot buru nami lucu ma nang pangomuan songoni majolo siak kami adorakso di papuhon da tulang anu pehami mga buha tulang lasu apa mi mah jadi mau lihat mah di hamuna hula nami di nang rohamu pasato nakkanau di nadenggan lumowi ma hata pasu hata gabe nak penasa muna tu hami lumowi tu angki buru kuison dohot tu anak nami dohot buru nami idok na tua turtu man na siturtu tio man na lote hata pasu hata gabe nak penasa muna tu angki buru nami dohot tu buru nami dohot anak nami dohot tu sudi hami saya unang mamumba saya unang mamose asa horbo si kota dukma si sapang nawalu parbutuha mangali permata mangalu-alu di belian memang gagat di hutamai mangalu-ngalu hata paso hata gabe nak penasa muna tuhami saya pon nami mai martongani jebu atok sah masulu sah matubutian ni tigaras saya leling mahita manguru sah mahita tu panggabian jala horas-horas songonima siak kami pangapot tulang upasatami matuham. Jadi asal tak tutup acara ta ba mertanya kita menotong dohami Tuhan madok mauliate tua dopamu suang songoni Tuhan yang memuji kuarmu nabadiai di tengah-tengah ni perngulun nami sigano pari nang pejupang arsa nang lasni roha di perngulun nami sigano pari au boto hami doho ali Jehovah horo partano batuan nami di saluhuna gulmi ningulun nami ali Tuhan debata tung ukak matutu akka asini rohami di tengah ni bagason marite-hite pasu-pasum tu iboto nami naung mabaluon doho tu berenami na duaon asa totong Tuhan mergogo iboto nami naraho parmuru-muru berenami na duaon tujuron narion hupang asao kami do Tuhan todim perbadiai anggia tutu Tuhan boy ito dimi menuturi rohani iboto nami on asa unang tubuh akka losok ni roha doho padelean alai totong mai imana Tuhan marpangasao tuho jojo tuado pamu ido Tuhan hupang roha ami tuado pamu asa apulamu matutu rohani boto namion naung mabaluon anggia tutu Tuhan margogo iboto namion lapar muru-muru anak doho boru na pinasahamu tunasida Tuhan nami jala debata nami isok kami tutu Tuhan marpungu hamin waing akan marhula-hula boru asa homa tutu Tuhan nama masuk saluhuna akan niulu tangan nami totok kami Tuhan di bagasan las ni roha hami mamuji do pasangapun warmu nabadiai atau ali Jehovah debata tangi homa pangiduan namion holan mangasahon gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin horas mak Jadi soalnya